Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 19 Oktob. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten ozordi, pasyan, fanmir e zanmi dimoun ki pe viv ou ki pe ganny afekte avek kanser i fer en lamars lo lans Beau Vallon. Zot debout dan laform sa riban roz ki konsyantiz dimoun lo kanser tete. Lasanble Nasyonal i vot an faver mosyon pour desantraliz bann servis ki Unit Kontrol Maladi Transmisib, CDCU, i ofer. Departman Lanplwa i konmans en seri miting pour sansibiliz bann responsab resours imen dan sekter prive lo lamannman dan Lalwa Lanplwa lo provizyon 13yenm mwan lapey. Premye lekspedisyon pour ranmas fad e lezot debri lo lakot bann zil dan group Amirant i konmanse, en aktivite ki Minister Lapes e Gard Lakot in konmans organize. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar pou fer premye bazar domenn Au Cap le 29 sa mwan an partenarya avek Departman Tourizm. Nou vwar bilten an detay aprezan. Komite Cancer Concern pe ankouraz tou dimoun pour pran par dan zot challenge demen. I pe ankouraz zot pour abiy e dekor zot lanvironnman an roz. Sa i enn bann aktivite ki zot in organize la pandan mwan Oktob, mwan kot i annan plis sansibilizasyon lo kanser tete, en maladi ki pe afekte bokou dimoun atraver lemonn, enkli Sesel. Chairman Komite Cancer Concern, Dinaz Van der Lans, pe demann piblik pour solider avek bann ki'n ganny afekte. Lodisyon pour partisip dan konpetisyon sante The Voice Africa in lanse Lagos, Nigeria ozordi. Reprezantan Airtel e manm medya in swiv sa louvertir atraver Zoom. Avan sa louvertir, ti annan en konferans lapres kot manm medya ti kapab demann en kestyon lo sa progranm. Sesel i enn parmi sa 14 pei Lafrik ki pou kapab partisip dan sa konpetisyon. Santer Seselwa ki annan 18 an e plis pou kapab demontre zot talan dan sa konpetisyon apre ki lakonpannyen telekominikasyon Airtel Africa in sinyen lakor avek The Voice. Sa konpetisyon sante i enn ki tre popiler atraver lemonn. Sa konpetisyon i sipoze pase lo televizyon apartir lannen prosenn. Nou pe anmenn enn bann pli gran progranm dan lemonn a laporte Seselwa. And this is The Voice. I en progranm mizikal ki bokou zot konnen. E i popiler otour lemonn antye. E Airtel Lafrik pe anmenn sa a laporte Seselwa. Alor, Seselwa pou ganny sans compete avek sa 13 lezot pei Lafrik ki Airtel i ganny reprezante. Sa pou ganny fer an de faz. Premyerman, pou annan call pour submission, lanrezistreman. Sa pou ganny fer lo www.thevoice.africa. Alor, ou pou ganny demande pour upload en video 1 minit. E from there on, ou pou bezwen annan en SIM Airtel, ki si ou ganny seleksyonnen, ou pou ganny en text ki pou dir ou ou successful, e la ou pou al lo lot faz, ki pou vedir ki dan sa set Seselwa ki ganny seleksyonnen, ou pou kapab al compete avek sa bann lezot set, dan sa bann lezot 13 pei, e annan en sans pour vin sa gran ganyan o nivo Lafrik e ganny sans ganny 100 000 dolar. Ou ganny rekonnet o nivo Lafrik e finalman benefisye avek en kontra avek enn parmi bann pli gran studios dan lemonn. Dan audition ki pou fer Sesel an Desanm, ou pou deza, si ou kalifye parmi sa premye set, ou pou deza annan 5 000 dolar dan ou pos. Alor sa i en loportinite ki mon demann tou Seselwa pour rann sa lapel. Dernyen sif COVID-19 sorti kot Minister Lasante in montre ki lakantite ka aktif i reste parey i ti ete semenn pase avek 902 ka. An mwayenn pour 7 zour, i annan 74 ka, menm kantite ki in ete pandan sa de dernyen semenn. Tou distrik in rikord nouvo ka, enkli 11 lo Desroches. Distrik ki'n rikord pli gran kantite ka i Beau Vallon e avek 67 87 ka aktiv, swivi par Mont Fleuri ek Anse Royale avek 65 sakenn. Napa okenn admisyon lopital pour bann maladi relye avek COVID-19. Antretan, Minister Lasante pe konsey popilasyon pour pran zot responsabilite personnel pour anpes lenfeksyon. I pe lans sa lapel la ki annan en kantite aktivite sa mwan ki kree en lanvironnman ideal pour propaz maladi ki atrape, tel ki COVID li menm e lafyev. Tou manm Lasanble Nasyonal ki ti prezan in aprouv en mosyon kot sa lenstitisyon pe demann gouvernman atraver Minister Lasante pour desantraliz servis Unit Kontrol Maladi Transmisib, CDCU. Sa avek bi ogmant tes depistaz pour HIV, donn plis akse pasyan dan en fason alez e dan plis konfidansyalite, redwir stigmatizasyon e vwar ki dimoun pe pran zot tretman e annan swivi. Oter mosyon, MNA Roche Caiman Audrey Vidot, ki en manm Komite Lasanble lo HIV SIDA ek lasante reprodiktiv, i rekonnet ki minister in konmans fer zefor dan sa direksyon, me i pe sizere ki lezot servis ki pa ankor desantralize i ganny ofer lo en baz rezyonal pour konmanse. Nou komite Lasanble pe demande ki nou pa zis ganny dir ki i annan bokou travay pour fer pour desantraliz konpletman sa servis, me vwar zefor pe ganny mete pour konmans fer li, sinon nanryen pa pou ganny bouze. Alors, desantralizasyon sa bann restan servis ki pa ankor ganny en striktir byen ankadre, i merit omwen ganny travay lo la anver sa bann dyalog e konsiltasyon avek tou partner neseser kot Minister Lasante pour kapab konsider omwen en baz rezyonal pour kapab adres sa presyon ki annan dan letan sa lasante piblik ti pe minimiz piblik bann mouvman e konman bann mezir prevansyon pour anpes propagasyon COVID-19. Annou pa les lezot oubyen okenn pandemi viris parey COVID-19 met otaz e fer desann nivo servis lezot maladi ki ozordi i ganny fasilite dan nou sant lasante santral ki baze Mont Fleuri. En lot manm sa komite, MNA Rosie Bistoquet, i dir sa kestyon stigmatizasyon in sorti dan bann rankont e sesyon ki sa komite in fer. Zot ti fer resorti ki sak fwa zot al kot CDCU, tou dimoun i get zot avek en lot kalite lizye. Menm si CDCU i ofer lezot servis parey Travelers Health pour lezot kliyan ki pa HIV pozitiv. Zot ti dir nou ki CDCU i toultan konzeste avek dimoun ki vin pran vaksen, par egzanp yellow fever, pour zot voyaze. Sa pti git travayer lasante i toultan bizi e zot bezwen esper en bon pe letan avan zot ganny zot servis, malgre ki zot ganny en servis ki adekwat. Desantralizasyon i ava anmenn en tel servis pli pros avek bann dimoun ki lwen avek lavil, pwen ki MNA Rivière Anglaise, Andy Labonte, in fer sorti, an azoutan ki sa i a tir presyon lo sa unit. Mon krwar ki an desantraliz sa bann tel servis, bann zabitan ki reste dan diferan distrik, parey Takamaka, Baie Lazare e lezot bann distrik dan sid, zot pa pou bezwen vwayaze tou sa zistans ziska Mont Fleuri pour resevwar en tel servis. E dezyenmman, lavantaz, i pou tir en pe presyon lo sa unit CDCU li menm. Akoz mon konnen ki kot CDCU Mont Fleuri, bann travayer i travay anba bokou presyon pour kapab satisfe son bann pasyan. MNA Anse Royale, Sylvanne Lemiel, ti osi met lanfaz lo anmenn sa servis pli pre avek kominote, an dizan ki i annan dimoun ki ankor pe viv avek viris HIV. Bokou dimoun pe viv avek diferan sentonm, me i domaz ki bokou zot pa pe apros devan pour fer bann tes. Parfwa i annan ki les tro tar pour zot al lopital e fer tes neseser pour detekte zot maladi. Isi Sesel, bokou zonm, madanm e zanfan pe viv avek viris HIV. E bokou zot in ganny detekte boner e zot pe swiv tretman e osi konsey zot dokter. bann pwen lezot manm ti lendikasyon ki pou annan sipor total pour sa mosyon. Alor, tou le 30 manm prezan in vot an faver. E touzour sesyon travay Lasanble Nasyonal, de minis ti dan sesyon reponn kestyon ozordi. Sa ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ek Minis pour Lasante, Peggy Vidot. Mazorite kestyon sorti kot bann manm ti konsern bann size lasante. Ki bann progranm lantrennman MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, ti rod leksplikasyon lo lankadreman ki bann ansenyan i annan pour zot donn lenformasyon bann adolesan dan lekol lo size lasante reprodiktiv atraver progranm Personal and Social Education, PSE. Minis Valentin ti dir ki tou ansenyan PSE in ganny formen lo fason pour ansenny bann size dan PSE, me lo sa topik lasante reprodiktiv, pa tou ansenyan ki santi zot konfortab pour koz lo sa size. Fodre pa zanmen nou met sa size lasante reprodiktiv selman lo bann ansenyan. E sa size lasante reprodiktiv pa devret en size ki ganny fer zis kot lekol. Paran osi i annan en rol enportan dan edik e enstri zot zanfan lo lasante reprodiktiv. Eski baze lo sa legzersis kot zot pe prepar, ankadre bann ansenyan, zot pe osi ranforsi ki bann ansenyan i enkli bann paran? An se ki konsern bann paran, i annan de ler, i annan bann diferan manm lasante, Minister Lasante ki vini, e i annan bann etidyan, zisteman, i annan bann peryod letan ki zot arive, sa topik i vin en topik kouran ki zot pe ganny nonmen over and over. Donk, nou konfortab ki volim lenformasyon ki pe ariv kot bann zanfan i sifizan. Enn bann kestyon ki Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti reponn, ti sorti kot MNA Beau Vallon, John Hoareau, ki ti anvi konn pozisyon Minister Lasante lo fitir Konsey Nasyonal pour SIDA e desantralizasyon servis pour bann pasyan ki teste pozitiv. Dan son larepons, Minis Vidot ti dir ki menm si HIV SIDA i ankor en defi, i pe aprezan ganny konsidere konman en maladi kronik. Avek devlopman dan tretman ek swen pour lenfeksyon VIH, nou ekspekte ki desantralizasyon konplet pou evantyelman arive. Pour sikse sa lenplimantasyon progranm VIH, i enportan pour nou rekonnet ki VIH i ankor en konsern nasyonal. Eski ou kapab dir nou si Needle Exchange Program i ankor pe marse? Mon'n ganny serten lenformasyon ki i annan en mankman sereng an relasyon avek sa progranm. Progranm lesanz sereng pe marse. Nou annan bann tim, diferan tim ki al ver bann dimoun ki bezwen sa servis lesanz sereng e osi annan dimoun ki vin ver nou pour ganny sereng pour zot itilize. Tou nou bann sereng ki nou servi, nou ganny li from the healthcare agency. Mon napa lenformasyon ki healthcare agency pa pe provide sereng pour sa progranm lesanz sereng. En lot kestyon ti konsern pozisyon Minister Lasante pour reviz lalwa lavortman pour adres lavortman ilegal ki kapab poz en risk pour lasante manman. Kestyon ti demande par MNA proporsyonnel LDS, Rosie Bistoquet. Pour le moman, Minister Lasante i prefer lopsyon amelyor bann servis lasante reprodiktiv, sirtou planifikasyon familyal, akoz avortman i reste en prosesis medikal ki annan risk e konsekans fizik, sosyal, emosyonnel grav pour bann madanm ki bezwen sibir sa prosedir. Si nou sanz lalwa pour fer avortman vin pli liberal, i en keksoz ki demann bokou, bokou diskisyon, i bezwen annan en gran konsiltasyon avek tou sosyete. E sa ti parti sesyon Lasanble Nasyonal yer. E Lasanble in osi aprouv mosyon pour kree Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Soutenab, en komite ki napa finans atase avek. Ti napa gran deba e zis manm LDS, set an tou, ki lo sa komite akoz manm US in dir ki pour le moman zot pa pou partisip lo sa komite. Onorab Adelaide ti anmenn en mosyon pour nou kree en komite ki pou vwar en pti pe bann devlopman, laspe lagrikiltir, sanzman klima ki pou ganny fer lo diferan zil e ki mannyer nou konman en pei nou pou annan sa laspe sekirite alimanter e soutenabilite dan bann devlopman ki pe arive dan nou pei. I byen ki Lasanble pe form li sa komite, akoz i pou en komite ki vreman enportan pour asire ki fason fer dan bann plizyer sekter ki annan pour fer avek garanti sekirite alimanter avek souverennte ki ganny mentenir dan en direksyon ki soutenab. Ankor enn fwa, letan mosyon ti ganny prezante dan Lasanble Nasyonal, lot kote latab ti dir ek nou zot pa pou partisipe, e nou ti extend lanmen, e menm dan ABC mon ti remind lot kote pour zot sey soumet bann non si zanmen zot annan. So la i ankor en loportinite. Pour le moman, nou caucus, nou maintain ki nou pa pou partisipe dan sa komite, e si an ka i arive ki nou desizyon i sanze, nou ava fer zot konnen. Mersi. En bon nonm dimoun in zwenn ta apremidi lo Lans Beau Vallon dan en lamars an siny solidarite avek bann pasyan kanser e zot fanmir. Sa i enn bann aktivite ki group Soroptimist in organize pandan mwan Oktob pour sansibiliz dimoun plis lo sa maladi. Se ver 5h15 apremidi lo Lans Beau Vallon ki sa swasantenn dimoun ti konmans zot lamars. Groupman Soroptimist i organiz sa lamars toulezan, kot la bann pasyan e zanmi bann dimoun ki pe viv e ganny afekte avek kanser i mars ansanm. Laplipar abiye an roz, sa lamars i zisteman an sipor pour bann pasyan kanser e zot manm fanmir, e osi pour sansibiliz lezot dimoun lo sa maladi. Bi sa lamars se pour montre dimoun ki nou la, ki nou pe mazin zot, ki zot pa zot tousel, ler zot pe pas dan sa traze, si zot pe pran tretman, si i annan en manm fanmir ki malad, si zot in perdi en manm fanmir, tousala i annan. E zis pour montre dimoun ki kekfwa osi pa ti kapab vini. Mwan personnelman, mon konnen dimoun ki pa'n kapab vin marse ozordi akoz i pe pran tretman. E nou la pour montre zot ki dimoun pe mazin zot, ki nou pe siport zot. Nou raise funds, nou, pandan mwan Oktob antye, sa bann funds i al pour bann proze kanser, proze dan lopital, proze pour raise awareness, pour kekfwa fer bann madanm al fer screening, bann msye osi. E selman vreman, sa ki nou le montre, se solidarite, sipor e oner bann dimoun ki pe pas dan sa lalit. Sa lamars ti konmans an 2014, me pa'n fer an 2020 akoz COVID-19, e lannen pase ti fer lo en pli pti lanpler. Moman for sa lamars in a son lafen, ler tou dimoun ti zwenn ansanm e debout dan laform en gran riban roz ki senboliz sa lalit kont kanser, me pli presizeman, kanser tete. Kanser i en fleo nou tou nou konnen nou kapab gannyen. Me selman sa in partikilye tous bann madanm, bann madanm ki bokou i pilye lafanmir, sosyete. So mwan mon annan fanmir ki'n pas atraver, aktyelman mon annan zanmi ki la, ki pe soufer avek sa maladi. So mon vin an sipor pour zot. Atraver sa lamars, nou krwar nou bezwen edik bann, pa zis bann madanm. Anyway, mwan, in fact, mon ganny bann pti, mon al lo internet, mon ganny bann pti, bann siny ki ou sipoze gannyen, ki pa normal. Me selman nou war zis pour madanm, nou pa war pour msye. So, mon krwar lemedya i devret fer en pwen ki, atraver sa, ler zot pas sa, edik osi bann msye. In line pour support bann ki'n passed away with the cancer. So bann pou la pour ed bann ki pe fight, sirtou breast cancer pour ozordi ek demen. So, sa sipor moral ki i neseser. Mon annan zanmi ki'n pass away with breast cancer, i annan bann ki breast cancer. So, in line for the support. Dan sa lamars, bann partisipan ti sakenn mars dapre zot abilite, serten ti menm kouver Lans Beau Vallon antye. Konmans obor restoran Mahek, al ver bout lans ki vir lo Glacis, retournen al ver lotel Fisherman's Cove, e fini lanmenm kot tou ti konmanse. Sa ki ti la, ti osi profite tir en portre souvenir. E parey mon ti pe dir pli boner, Komite Cancer Concern pe ankouraz tou dimoun pour pran par dan zot challenge demen. I pe ankouraz zot pour abiy e dekor zot lanvironnman an roz. Sa i enn bann aktivite ki zot in organize la pandan mwan Oktob, mwan kot i annan plis sansibilizasyon lo kanser tete, en maladi ki pe afekte bokou dimoun atraver lemonn, enkli Sesel. Chairman Komite Cancer Concern, Dinaz van der Lans, pe demann piblik pour solider avek bann ki'n ganny afekte. Le 20 ki nou pe fer, nou dir Go Pink, en pink challenge. Nou pe dir tou bann dimoun dan bann workplaces, abiye an roz, fer zot landrwa pink, dan bann restoran fer pink drinks, met nail varnish pink dan bann spa, montre solidarite avek tou bann madanm ki ganny kanser tete. Alor, nou dir zot, dan workplace, be pink, tir portre, poste lo nou Instagram account avek lo nou Facebook page, epi nou pou gete, the most likes pou ganny en pri. E osi, si zot anvi fer donasyon, anmas larzan, the fact ki ou pou abiy an roz, met en pti larzan dan nou bwat, dan en bwat. Apre fer donasyon, Cancer Concern Association. Tou pti fon ki nou gannyen, nou ed bann pasyan. An preparasyon pour peyman 13yenm mwan lapey sa lannen, en group zofisye resours imen ki travay dan sekter prive e paraetatik ti zwenn avek Departman Lanplwa pour regard konteni sa provizyon dan Lalwa Lanplwa ki fek revin an fors. Bann partisipan ti ganny sans eksprim zot konsern, anmenmtan rod klarifikasyon lo peyman pour sa lannen ki 50% mandatwar e lot 50% baze lo performans sa travayer. Enn zot konsern ti lo dat ki sa prosesis pe ganny fer, ki zot dir i tro tar. An se moman la, i annan serten sa bann lorganizasyon prive ki napa en sistenm pour evalye zot travayer. Me pour bann ki napa, Lazans Lantrepriz SA ansanm ek Lenstiti Guy Morel pou byento fasilit en progranm formasyon pour bann zofisye resours imen dan prive pour asiste zot devlop en sistenm pour evalye zot travayer. La, vi ki nou mwan Oktob e Desanm, sa bann zafer pe ganny enplimante, e i en pti pe tro tar, i annan bokou konfizyon, bann HR. I annan diferan kalite HR ladan, HR lotel, HR bann konpannyen wholesale, retail, and so on. I diferan kalite sitiasyon ki nou pe deal avek la. Par egzanp, in dir bann dimoun ki al overseas lo en training, si konpannyen ki'n anvoy li, eski nou pou deduct lo li, oubyen konpannyen pou bear the consequence, son whole amount. An zeneral, i en pti pe tro tar. We need more consultation, e se sa ki a met son pwennvi, e osi envit tou bann managing director pour kapab konpran sitiasyon ki minister i anvi fer. E sa rankont ki Departman Lanplwa ti'n organize i form parti progranm pour sansibiliz anplwayer dan prive lo sa nouvo sistenm peyman 13yenm mwan lapey. Departman Lanplwa pou organiz menm sesyon pour lorganizasyon ek biznes lo Praslin Vandredi e Sanmdi lo La Digue. Nou ava rapel ki sa provizyon ti'n sispann pour 2 lannen akoz pandemi COVID-19. Malgre desizyon in ganny pran pour pa peye pour 2 lannen, trwazyenm lannen ki nou pe koz 2022, gouvernman in vin avek en lot lapros. Dan plas dir pey 100%, in dir nou a pey 50% mandatwar, e nou a fer 50% baze lo performans. Eski nou konsiltasyon in limite, konsiltasyon in fer depi 2021, in ganny fer boner sa lannen, e nou, ler nou fer konsiltasyon, nou swiv bann prensip ki ILO in dir. So, ou zwenn reprezantan lanplwayer, ki SHTA, SCCI, sa bann gro reprezantan ki ankadre zot bann manm. So, once ou fer konsiltasyon avek sa bann gro asosyasyon, zot sipoze pas sa lenformasyon ek tou zot manm. E dan kad travayer, travayer li lo sa baz performans, i montre ou pour dir, be, si bann HR pe remarke ki zot pa pe ganny konpran la a sa staz, i montre ou pour dir, be, bokou lorganizasyon pa'n mezir performans zot staff pour en bon pe letan. Lafason ki ou recruit ou staff, ou zis donn li target, in travay, ou pa'n vreman annan konversasyon avek li pour dir, be, la ou pe perform, la ou bezwen improve, la i annan en pti mankman. E now, konm avek en lalwa ki pe fer en provizyon pour performance appraisal staff, e bokou zot pe ganny sa konstan. Nou pas lo en lot size aprezan. Minister Lapes pe planifye pour fer en proze toulezan pour tir bann debri e lekipman lapes sorti lo bann bato lapes ton ki pri lo lakot bann zil elwanye. Minis Jean-François Ferrari ti dir sa apre ki enn son partner dan sa proze, Gard Lakot, ti yer apremidi anvoy enn son bato pour fer son premye misyon ver group Amirant. Sa lekspedisyon pe ganny finanse anba en fon 175 000 ero ki bann bato lapes ton dan losean pe donn gouvernman pour sa proze. Bato Gard Lakot Saya de Malha ti kit baz Gard Lakot yer 3 er apremidi lo en lekspedisyon ver bann zil dan group Amirant. Abor, i annan 29 manm lekipaz, enkli de etidyan dezyenm lannen sorti kot Sant Formasyon Maritim. Avan zot ti konmans zot vwayaz, Minis dezinyen ki osi responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, ti mont abor bato pour fer kou danvwa. Donk zot en pe training, akoz nou anvi ki zot aprann sa metye byen, zot kontan lanmer, zot reste dan metye, OK? Alor, zot vin bann teachers sa vwayaz, en? OK. Alor, mon annan en pti kado pour zot. Kan zot tournen, apre zot ganny tro bokou tape avek sa soley. Mon donn sa enn ki ble, i al byen avek ou liniform. En? E sa enn pour ou. Dan sa lekspedisyon ki pou ale ziska le 29 Oktob, lekipaz pou fer serten travay pour protez lanvironnman losean lo bann zil dan group Amigrant. Pou fer omwen en zour kot sak zil, e zot pou pase pou scan area, scan landrwa, gete si zot war okenn bann FADs, okenn keksoz abnormal, pour zot retire oubyen kolekte kot i posib. E zot pou pran apepre 10 zour an tou pour fer tou sa letour, depandan lo sitiasyon oubyen kantite keksoz i annan pour anmase. E apre zot pou retourn back to Mahé. Zot in ganny bann rapor dan lepase ki bann rado, parey zot pe dir, i derive, i tonm dan bann landrwa koumsa? Wi, wi, nou'n ganny en bon pe zil, menm bann ki pli dan sid, al dabor Assomption. Me selman pour lemoman, i pa ankor tro kler egzakteman kantite i annan, kote egzakteman ki annan plis. Me selman apre sa trip, hopefully, nou pou ganny en pli bon lide. Bann rado ouswa FAD ki bann zofisye gard lakot pou ranmase, i flote parey en katimaran ki bann bato ton i servi pour atir bann pti pwason, e zot an retour zot atir bann ton. Dapre Sosyete Konservasyon Zil, anviron 1200 bann tel lekipman i ganny large dan lanmer toulezan par bann bato ton ki pe lapes dan lanmer Sesel. Sa bann rado i souvandfwa fer avek lasenn ek lakord ki reste anba lanmer. Zot ekipe avek echo sounder ek bwe ki endik zot pozisyon atraver satelit. E atraver lenformasyon ki ranmase, sa i permet bann bato ton kapab pli byen plas zot lasenn pour atrap bann pwason. Sa bann rado i swa ganny atase avek en bwe oubyen zot zis derive lo sirfas losean. En kantite sa bann lekipman i pli tar rann lape lo lakot bann zil, kot zot andomaz bann labita. Pour redwir bann tel lefe, Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, i dir ki gouvernman in redwir lakantite rado pour vin 275 par bato. In osi met presyon lo bann biznes ki enplike dan lapes ton, kot swivan negosyasyon, zot in dakor pour kontribye 175 000 ero toulezan dan proteksyon lanvironnman. Ki mannyer zot kontribye, se atraver en sonm ki zot donnen par bato, par lannen, pour permet nou fer en pe anmas bann rado ki pe derive, bann lasenn par ler ki tonm dan brizan, e sa bann lefe segonder, bann bwe ki tonm lo lans. Alors pour nou, i enportan ki sa bann konpannyen ki pe involve dan sa biznes, ki zot menm zot ki lasours sa problenm, zot menm zot ki vin devan e ki ed nou pour nou fer sa travay. Alors, ki mannyer nou fer? Nou, Minister Lapes, nou napa le mwayen, apard bann finansman. Alors, ki nou fer, nou partner avek Coast Guard, kot nou, nou pey tou zot fre, avek ki nou tire dan sa fon ki nou'n gannyen, nou pey tou zot fre, e zot al fer en kanpanny, parey mon kapab dir, en kanpanny dan bann zil, sa vwayaz i pou dan bann zil Zamirant. En lot mezir ki Minister Lapes pe adopte, se fors bann lakonpannyen dan lapes ton pour adopte bann lekipman ki napa lefe advers lo lanvironnman. Apard sa travay rekiper sa bann rado e rekiper sa bann lasenn, nou pe osi met bokou lanfaz lo fors bann konpannyen pour fer bann rado prezan ki biodegradab, ki pa, e pour zot osi aret fer bann ki annan bann gran lanpayaz avek, akoz ki zot fer, i annan serten konpannyen, zot met son rado ki flote, apre anba la zot anmar en gran bout lasenn ki prezan ki anpaye. Parey i kapab anpay torti, i kapab anpay kare, bann lezot reken ki nou pa anvi. Donk nou pe fer zot arete fer sa bann entangling FADs, parey nou pe dir, e fer bann FADs ki biodegradab. So, mon ekspekte ki alavenir, sa problenm pou diminyen. Anyway, nou ava gete, sa i nou premye legzersis, e sak lannen ki pase, nou annan lentansyon, si posib, fer de kanpanny toulezan. Nou annan ase larzan pour nou finans Coast Guard de kanpanny toulezan, E la, nou ava anmenn plis bann zanfan, bann marmay dan lekol maritim. Apard gard lakot, Minister Lapes pe osi fer sa proze an partenarya avek lezot lorganizasyon lo bann zil, parey Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, Sosyete Konservasyon Zil, Sosyete Konservasyon Lamarin, parmi lezot, pour kapab gid zot lo ki mannyer pour fer sa travay pli byen. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar pou fer premye bazar domenn Au Cap le 29 sa mwan. Direktris Egzekitif Konsey Nasyonal pour Resours Leritaz, Benjamin Rose, i dir ki bi sa aktivite se pour donn popilasyon, osi byen ki touris, en leksperyans kiltirel otantik. Sa bazar ki pou fer enn fwa tou le mwan, i en linisyativ Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar ansanm avek Departman Tourizm. Zwe tradisyonnel tel ki konnos, kannet ek mont poto lagres, i detrwa parmi diferan aktivite ki pou anim domenn Val de Pré pandan bazar domenn ki pou lanse le 29 Oktob. Dan sa bazar, dimoun pou osi kapab aprann diferan fason fer tradisyonnel, parey plis koko, fer balye zig ouswa balye fatak, e osi tres vakwa. Direktris Egzekitif Konsey Nasyonal pour Resours Leritaz, Benjamin Rose, i dir ki bazar domenn pou ede donn dimoun en leksperyans kiltirel otantik. I annan bokou bann lenfliyans eksternel ki i arive, i normal. E nou, se pourkwa nou bezwen fer sa zefor. Nou pe fer li dan sa en tanbola. E ladan, i pou annan diferan partisipan dan diferan domenn, enkli lar, enkli lortikiltir, enkli artizan, e nou pou osi annan bann zwe tradisyonnel kot zanfan i kapab vini. Madanm Rose i dir ki anviron en trantenn dimoun in fini konfirm zot partisipasyon pour ede fer bazar domenn en sikse. Nou deza annan bann kontak ki tanzantan nou fer bann aktivite isi. Savedir nou pe servi nou bann kontak, ensi byen ki nou'n ganny en lalis kot sa, ki nou'n call bann dimoun, nou'n fer sir pour dir zot partisipasyon i garanti. Nou annan tou sort partisipan, nou annan bann madanm trwazyenm az ki deza nou bann group, nou annan bann zanfan ki pe vini osi sa zour, nou annan bann fermye, bann dimoun ki fer craft. Savedir nou annan en bon varyete. Bazar domenn i en partenarya ant Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar ek Departman Tourizm. Sa bazar pou osi ed Departman Tourizm pour promouvwar son linisyativ tourizm kiltirel, kot lanfaz i lo fer touris eksperyans vre kiltir Seselwa. Nou anvi war loportinite kot i annan bokou plis enteraksyon ant viziter e lakominote, lakominote an term bann dimoun ki vini, ki swa en artizan, ki swa en dimoun ki prepar lakwizin kreol, ki swa en dimoun ki pe vann nou bann prodwi, e nou pe donn nou sipor dan bann fason ki zot pe demann nou pour asiste zot avek, lo kote en pe push out sa bann lenformasyon lo nou bann rezo sosyal ki nou annan, en pti pe kolaborasyon lo kote lasistans nou bann staff, bann zour ki pou annan bann aktivite menm, e osi tou en pe kolaborasyon an term finansyel kot i konsern bann prodwi pour promot aktivite. Menm si bazar domenn pou lanse dan kad Festival Kreol, sa aktivite pou kontinyen ganny fer enn fwa tou le mwan. Madanm Lukovic i dir ki zot optimis ki sa bazar pou en sikse. Nou la pour nou kontinyen travay ansanm pour fer sa aktivite marse. Me nou bezwen, fodre pa nou bliye ki pour sa bann aktivite kontinyen marse, nou bezwen sa third party ki bann partisipan. So, otan ki nou annan lentere from partisipan, zot anvi vini, e zot pe war benefis ladan pour zot, mon krwar aktivite pou marse. E letan nou pou nepli annan partisipan ki pou enterese, ki nou pou konmans war problenm. Me selman parey tou prodwi, then nou pou ariv lo sa ler kot nou bezwen regarde ki formil nou pou servi. Bazar Domenn i enn parmi plizyer aktivite ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar pe fer pour promouvwar tourizm kiltirel dan pei. Nou rol se ki nou bezwen fer fason ki nou edik touris lo nou lar, nou ladans, nou bann sit leritaz, apre osi nou bann mize, apre enn ki bokou enportan tou ki bokou touris pe demande, se bann fason pour zot degiste nou manze lokal, nou manze otantik. E tousala i bann progranm ki, bann aktivite, bann diferan progranm ki nou'n fini I annan ki fini etabli, ki'n konmanse, i annan pou kontinyen tou. Bazar domenn pou konmans 10 er bomaten e ale ziska 6 er diswar. E answit pou annan serten divertisman tradisyonnel, tel ki bann pti spektak mizikal ziska 9 er diswar. E avan termin bilten, zis pou fer rapel ki demen Prezidan Wavel Ramkalawan pou adres Lasanble Nasyonal, e sa pou an direk lo SBC 1 ek Radio Sesel apartir 5 er diswar. Ladres Prezidan pe koensid avek son dezyenm laniverser dan lofis. Touzour demen swar, i osi annan seremoni louvertir ofisyel Festival Kreol, ki li i pou konmanse apartir 7 er edmi diswar e i pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel ek paz YouTube SBC. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.